Iyo basyukur den kapado Allah namo e. Yei, ndak sio-sio, yo ndak sio-sio tu pai den nyo ciptaan di Allah deh. Ha, sado nan masanyo turun, "Terima kasih ya Allah," sarato pai. Nguaran sado kiambiren. Sado nan masak. Bialah batekong kan betu. Ya kan, tu. Ha, bialah batekong. Pokok den lungguan. Sudah itu den sulo kan, den ambiak timpuang. Timpuang bapo sakilo? 2.000. Ha. Kok ado lah 4 ton bapo deh? 4 ton le pitih. Kalau disuruah bauak mamanjek, kal lah baupan leh. Kalau den mamanjek, ndak kayo ciek e deh, gores-gores, kumanyan den kanai. Itu den kecek en. Ah! Mangapo lo ka ambiak batekong ko, udah piliah-piliah? Ambiak pacah di kau. Ndak ka jaleh di kau deh. Untuak apo lo guno ka ambiak batekong ko, udah piliah? Eh, bapikia lo tak kau bisa ketek. Den sulo iko ko. Ha. Den ambiak timpuang bapo sakilo di kau? 2.000 piak, 2.000. 2.000! Dak ado lah ko urang mambali itu deh. Urang ka ambiak tu nan utuh tu nan maha bali, mako ka ambiak batekong tak nyo bali duang deh. Ado lah ka ambiak bakutu lah kecek kau deh. Ka ambiak apo deh? Batekong. Nan batekong kan, nan. Jan udah piliah aja tu, banyak karajo lain ka ambiak batekong. Eh, lah ka jaleh deh kau dah, ka den masalah pitih eh dapek. Payah kalau balaki bodoh kan, lah samo lah batekong utak udah jo kok ka ambiak kan ah. Cubolah di kau ah, kalau diupan urang mamanjek. Ha? Ko soal manjek, ha? Bauak kito upan mamanjek. Bauak kini caliak piak. Lah jaleh di kau, bauak kini. Ha, biasonyo ndak tahu. Udah tu, bayangkan mamanjek. Eh, den mamanjek, ko mamanjek lai bisa turun dia tu maoso den. Lah, pacah dama ka ambiak den di kau. Apo-apo cek kau lai. Ha, itu nan kecek ka kau. Eh, lilia aja udah mah. Ya, lungguan lah, tolong lah. Ndak ado lagi kok kada lungguan deh. Ka ambiak nan sahana, ndak bagai kada lungguan deh. Dapek laki pasiak. Mangapo lo iko nak kanyo lungguan, nak batekong ko agak samo lo. Jan nyangak kau. Yang penting pitihnyo, nyo pitih kau ndak? Ha? Kajan nyo pitih, ka ambiak batekong deh. Ah, matilah kau ndak pakai piang. Pilih-pilih, tatantang ari kak. Matilah kau ndak pakai piang. Buat apo lah caro manyambah, isi tak ado deh, siapo nak ka mambali? Embe pacah di kau. Wah. Inyo ndak isi ke paralu deh. Kuah. Tempurung piak. Eh, eh, ndak kayo ciek den kalau den. Ndak bisa lo manyambah je tempuang dah. Nyo bali di urang untuak kalistrikan. Ha, apo namo tu nan iduik tu? Ha, apo namo tu? Baro. Ah, tuan, tuan baro. Bana lah, go baro tu dia udah. Ndak ka jaleh deh kau. Pokok iko ke ko. Ih, ado sasasan piak. Apo namo tu? Ya, tu urang kecek ka kau. Bodoh, bapak liaro je.